peal ikka on? Mingile juhtimiskonverentsile läks. Ja. Ei läinud. No tervist! Kuidas läinud on vahepeal? Oi, mul on teile nii pole rääkida. 15 minuti pärast teeme siis väärk koosleku. No okei, okay, okei. Okay. Mis ma teid praalisin? Teeme seda koosliku praegu kohe ära. No? Nii, kohal on kõik juba vähem. Tulevad siit kiiremini. No nüüd on kohal ikka. No, kus meil läinud on vahepeal? No, vahepeal saime siin ühe suure kliendi. Ma nüüd lõpetaks oma jutu. Tegelikult meil läheb varvasti. Aga võiks minna paremini. Ma just tulin ja tahtsingi teile praegu sellest rääkida, et kuidas seda nagu teostada. Okei, okay, see on liiast nagu natuke mõista seda. Ma arvan, et võtaks lihtsama mingi järgmise skeemi. Vastu üks võimalik nagu aru ka saada. Nii-öelda lihtsamate liinimaste. Liigub mõte kaasa. Et siis, siin on nagu müük, on ja. Puhas müük. See on nagu ajatelg. Aeg kulub. Mis siit järeldada saab? Mida rohkem aega kulub, seda suurem müük tuleb. Nii, tegelikult ongi selline ettepanek nüüd, sellised koosolekud meil ei ole varem olnud. Nüüd hakkame iga jumala nädal tegema. Teeme esmaspäeval ja teeme reedel. Tegelikult on asi nagu selline sisuline, et mida meil vaja on. Meil on vaja katalüsaatorit. Mis asi see katalüsaator on? Et see on ju teada, katalüsaator on sünergia. Ma arvan, et siin kohal oleks nagu paslik jätkata paradigmadega. No see, mõte... Mõte on nagu selles, et kõik räägis nagu ausalt ilma mingiste sisemiselt pingetada ja no, vale hävita ära, et me saaks nagu jõuta jooksma. Kes nagu tahaks alustada? Kas ma tahiksin tagasi tööle minna? Mul on 5 minutit pärast vaja panna ülesse kujundused. No, kes veel arvad, et nad on võimelised ise oma prioriteedid paika panema? Et võivad, kes tahab veel ära minna? Okei, okay, ma arvan, et tänaseks on nagu piisab ka, et jätke siin need põhi nagu täis meele endale. Tervist! No tervist! Tervist ilusti! Jaa, natuke läksin üle aga hommik. Aa, no ei ole hullu, väga hea. Aga läheme edasi. Kuidas sul siis vahepeal on läinud? Ära parem räägi. Aitäh. Ma olen õppa siia. Mm-hmm. Kuule, ma räägin sulle kohe ära, et sinu projekt on tühistatud. Kuidas nii? Ülemus käis mingil juhtimiskoolitusel ja on nüüd tarkus täis ja sinu projekt ei ole piisavalt proaktiivne. Kuidas? Meil oli ju plaan oli väga põnev. No, plaan oligi hea, aga
Aga sünergiat on vähe. Mis mõttes? Liiga vähe sünergiat. Mis sünergia? No seda meiegi mõtleme kontoris, aga ülemus käis juhtimiskonverentsil ja ütles, et nüüd peab olema. Nii. Ja raha on ka otsas. Kelle raha? Sinu projekti raha. Võt, mis mõttes raha on otsas? Ega see juhtimiskonverents ei ole odav lõbu. Nii. Nii et need on juurde vaja. Kui palju? Palju teil on. Ma arvan, et oleme täna rääkinud. See on haige. Fuck you, haige! Need lahendused, mida sa pakud, need toodavad probleeme ainult juurde. Ma ei tea mitte kedagi teiskel oleks mingid probleeme oma tööülas, on ta täitsmine kui siin firmas. Sa oled nagu pidur selle uuenduste teel, sa lihtsalt ei saa sellest juhtimise nagu ivast aru. Kõik on nõus. Sa ei adu seda juhtimise fundamentaalset olemust ja selle asja nagu mängu ilu. Kõik on nüüd on asi nii. Lähed juhtimiskoolitusele. Ei lähe! Tervist! Oi, mul on teile palju uudiseid.